Pártete haciendo cochinadas, una fogata, lo que sea. Aquí estamos haciendo la fogata que nos quedó bien Nos quedó bien. Deja de grabar. Me vale. 30 minutos después haciendo la fogata de ZZ Toilet. Mis otros primos intentaron hacer una fogata. Bueno, no se logró eso. Está saliendo un poquito bien. No se logró. ¿Qué decía? Está muy mal. ¡Martina destacó! Que está muy mal. ¿Palabras que decir? Ay, bueno. ¿Palabras que decir? ¿Palabras que decir? Ok. Palabras que... ¡No, ma! ¿Tiene palabras que decir? ¿Tiene palabras que decir? ¿Y usted tiene palabras que decir? Nos quitaron todo. Sí.